fell-awen. Bonjour tout le monde. Ass-agi, nejmaɛ-d dagi i wakken ad nger tamuɣli taneggarut i tmasurt neɣ sœur Cécilia Bergeron. Ameslay-iw ad yili s teqbaylit dagi. Ayen ad d-iniɣ, nniɣ-t-id s tefransist di tmesgida n Sidna Musa, c'est la messe. I wakken ad sbeggneɣ leḥmala tawetmat Cécilia Bergeron i tesɛa ɣer teqbaylit, ɣer tmurt n Leqbayel, anda tekka azgen n tudert-is, 49 sna di tmurt n Leqbayel. Akken dinna aṭas i texdem, aṭas i tɛawen tilawin, tilmeẓyin tiqbayliyin, imejraḥ, imeɣban, igujilen. Ansi s-d-tekka tasa-agi tesɛa i wakken ad tɛawen ugad ixuṣṣen? Ma nmuqel ansi d-tusa, tazwara tlul di 18 ɣuct 1916, di yiwen n temdint, taddart tamecṭuḥt, Saint-Joseph d'Alma, i d-izgan di twennaḍt Saguenay-Lac-Saint-Jean, akkin ugafa n Lkibek. Tekker-d di twacult n 14 n watmaten. D tawacult taẓawalit, txuṣṣ. D acu i tt-yeǧǧan truḥ ad tɣer? Tewwi-d le diplôme supérieur d'instruction publique de Québec. Akken ad texdem, ad tɛiwen tawacult-is. Teẓra acu qqaren laẓ, acu qqaren lḥif. Di 42, tekcem tuddsa, tuddsa umi qqaren Sœurs Missionnaires, Sœurs Missionnaires de Notre-Dame d'Afrique, i icudden ar tuddsa tameqqrant umi qqaren Société des Pères Blancs, i d-ilulen 1868 di Lḥarac, di Lezzayer. Isbedd-itt-id ababat amellal umi qqaren Monseigneur Lavigerie. Tesɛa une branche féminine, d tagi umi neqqar Sœurs Missionnaires de Notre-Dame d'Afrique. Tella filiale-ines di Lkibek, dinna i teɣra, tkemmel leqraya-s Sœur Cécilia Bergeron. Texdem 3 snin, di 45, tebɣa ad tuɣal, ad truḥ l'Afrique, i wakken ad tɛiwen imeɣban. Acuɣer l'Afrique? Axaṭer tesɛa xalti-s Laura, truḥ ɣer Uganda. Din i s-d-tusa tikti ad truḥ ɣer l'Afrique. Mi truḥ teṭṭef lbabur si New York ɣer Marseille, si Marseille ar Lezzayer, truḥ srid ɣer tmurt n Leqbayel, alamma d taddart n At Smaɛel. Dinna i tebda ccɣel-is, ad tettɛawan, akken wen-d-nniɣ, tullas akken ad ɣrent, tilawin n Leqbayel akken ad ḥfiḍent lḥerfat, ad tdawi imejraḥ. Daɣenni, i wacu textar l'Afrique? Textar l'Afrique, daɣenni, acku Tamazɣa, l'Afrique du Nord, tefka-d irgazen imeqqranen i tmezgida. Ladɣa, yiwen i yettwassnen, Saint Augustin, yemma-s Sainte Monique, Saint Donat, Tertullien, Cyprien, Saint Gélase le Pape premier, Ɣilas amezwaru, aṭas i d-tefka Tmazɣa i l'Église chrétienne. Ahat d acu-nni i tt-yeǧǧan ad truḥ i wakken ad tɛiwen imeɣban i yettilin di l'Afrique du Nord, di Tmazɣa. Ɣas ulamma truḥ di 45, tusa-d ṭṭrad mgal Fransa, 1er novembre 54. Teqqim i wakken ad tdawi imejraḥ n lgira, imeɣrasen n lǧuhad. Di 62, mazal teqqim tmurt n Leqbayel ad tɛiwen, tettrebba-d tullas, tilawin. Akken alamma d 90, mazal-itt truḥ, teqqim din, ɣas ulamma qwan irebraben. Di tallit-nni taberkant n 90, iseggasen n 90. Teqqim alamma d 94. Dinna tefra zzra-is ad d-tuɣal ar dagi, ar tmurt n Lkibek, acku Din i bdan neqqen ibabaten imellalen, ma tecfam, d 94, nɣan yiwen di Wehran, rebɛa di Tizi Uzzu, bla ma nettu ibabaten les moines de Tibiḥirin. Ihi, ad teẓrem belli tameṭṭut-agi tuklal leqder, i wacu akka i ɣ-yeǧǧan aql-aɣ yakk dagi, i wakken ad s-nini tanemmirt i wayen i txedmeḍ i tmurt n Leqbayel. Qqim di talwit, iɣsan-im di ṛṛeḥma, a weltma-tneɣ Cécilia Bergeron. Tanemmirt-nwen.